murazi Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere yavuze ngo jambo yariho, jambo yahoranye n'Imana, jambo yariho kuva isi itararemwa, yariho, niwe mfura mu byaremwe, niwe yabanje kubaho, ngo kuko ibintu byose byaremwe nawe. Uri ibyo mu ijuru, uri ibyo mu isi, uri ibiboneka, uri bitaboneka, uri intebe z'icubahiro, uri ubwami, uri ubukuru, uri ububasha, byose byaremwe nawe kandi bica biragaruka biremegwa kuba ibyiwe. Ni imfura mu byaremwe. Ngo kubera iki? Kuko ibiriho byose byaremwe nawe, kandi si kimwe si bibiri, oya, ni ibyo mu ijuru n'ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Uri intebe z'icubahiro, uri ubwami, uri ubukuru, uri ububasha, byose byaremwe nawe biremegwa kuba ibyiwe. Bisigura ngo kumwakira uba wakiriye ububasha bwose, nawe umuheta Yesu, niwe gaheta, imbere yiwe ntawuza kuko niwe mfura mu byaremwe, n'inyuma yiwe nta muntu azokora nk'ivyo yakoze kuko byose niwe yabiremye. Izi ntebe z'icubahiro mubona byose byaremwe nawe, byashyizweho nawe ngo hazobe intebe z'icubahiro, ngo hazobe ubukuru, hazobe ububasha, hazobe ubwami. Burya niwe yabishinze ngo bizobeho. Abami bariho niwe yashinze ngo babeho, abari ku ntebe z'icubahiro zitandukanye niwe yashinze ngo babeho. Byose n'ububasha rero, ukeneye ububasha injira muri Yesu, ukeneye ububasha Yesu arabutanga. Haleluya. Rero mu yandi majambo ndabipfunyapfunye, icyo turi cyose ni ku bwa Kristo, kuko byose byaremewe kuba ibyiwe. Icyo turi ni ku bwa Kristo. Mu yandi majambo, aho uhagaze, icyo wahawe gukora, icyo uri cyose, uko umeze kose, ubibe canke ubaho hantu ku bw'icubahiro cya Kristo, kuko byose byaremewe kuba ibyiwe. Haleluya. Nuko aho uzoba uri hose umuha icubahiro. Usomye muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 18 haravuga ngo nta muntu yigeze kubona Imana na rimwe, umwana w'ikinege aba mu gikiriza cya se niwe yayimenyekanishije, ari we Yesu Kristo umunyanazareti, niwe yaje kumenyekanisha Imana. Nimba ugomba kumenya Imana, ndakwinginze uce muri Kristo. Ivy'Imana mbere ni na mistere nyene n'amayobera, nivyoroshe gutahura, ariko ugomba kubimenya, ugomba no kubitahura, uca muri Kristo Yesu, ukamwakira, ukamwimika mu buzima bwawe, akakubera umwami n'umukiza, akaba muri wewe mukagendana. Aho ugeze hose ari icyo umubaza ukamubaza,